kuboma kusteri house kulinji nanga tuta mwazuga bwaji kulinji daga zile dio kuburiyani kulinji digudalira inu kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukushirika chani mwene yakoti yakuti bwaji kuti usa bwino nthawi zonse chifukwa awiri akakhala kuti sakugwirizana dziko limaonongeka ndipo ovutika timakhala ife Malawi kapena maybe people are making too much of what is happening mwina sizili choncho. Tinamvaponso iwo amayi Jenansa anayankhulapo zokhuzana ndi kuchosedwa kwa maudindo awiri wa muofesi yawo zimene zonse tikambirana mpulogalamu yomwe ino ndipo tachitikanso mwayi kuti tikhala ndi amene anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino amene wande Right Honorable Michael Usi. Iwo anakhala wachiwiri kwa President Chakwera nawonso atha kutithandiza ndithu ziwiri zitatu molingananso ndi experience yawo muofesi imeneyi. Tikhalanso ndi ma political analyst amene tikhale nawo komanso atolankhani athu mwa nthawi zonse. Koma mstudio muno ndili ndi mzanga Wanda Msisia. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka kaya mwazuka bwanji achimwene? Inenso ndadzuka bwino. Zikomo. Nkhani yayikulu tizichita kutaya nthawi. Nkhani ndionena kuti mu myezi itatu taona zinthu zikuchitika kwambiri zokhuzana ndi ofesi ya Vice President, ofesi ya Mai Jenansa. Poyamba tinaona kuti udindo umodzi umene unapasidwa kwa iwo udindo woyang'anira nkhani zimenezi za ngozi zogwa zizizi unachosedwa mu ofesi mwawo. Ndipo mchikata chimene chinatulusidwa ndi aboma chimafotokoza kunena kuti akuona kuti ntchito imeneyi itakwenda bwino itakhala kuti mu ofesi ya President. Zimenezo zinabweretsa mafunso koma mwina ena nkati iyayi poti Mai Jenansa nthawi imeneyo anali kuti apita on a private visit ku Mangalande koma anabwerako andi ali muno mdziko kunapezeka kunena kuti tangomva ndithu boma wanso kulengeza kuti mtsogoleri wa dziko lino wachasanso ntchito ina mu ofesi ya Vice President ndipo ntchito imeneyi ndi yokhuzana ndi ma public service reforms kukonzanso kayendesedwe ka ntchito za boma. Tiyambe motere kunena kuti utamva zimenezi maka kachiwirika, what did you make out of it? Funso labwino. Zokambirana sizimalephera zikamachitika zinthu. Ndisananene kuti ndaziona bwanji ndinene I think imene yankhulira malo ena kuti office imene ya Vice President ndi office yokuti ilibe ntchito yake yeniyeni. You know, kuti munthu akusankha Vice President uzigwira ntchito izi. Ndi office imene imalandira ntchitozi kuchokera mu office mwa President. Ndi a President yo amasankha kuti ndigawa ku ntchito izi zipite ku office uku. Now Mai Jenansa adagawira ntchito ziwiri. Adagawira imeneyi ya DODMAI, Department of Disaster Management Affairs ndi Public Sector Reforms kuti office yawo izithamangisa ntchito zimenezi. Ndemene mwafotokozera muja panali zinthu zina zimene zidachitika ku office kwa Vice President makamaka zokhuza ulendo wawo wopita kunja. Kudakhala ngati kumalankhulidwa zinthu zambiri komano ulendo uja udachitika ali kunjako ndi pamene timazamva kuti President achosako kaye mphamvu imodzi kuzera muchikalata chimene chidachekera kwa Chief Secretary. Yes. Kazi nimene ndimamvaso kuti achosaso ntchito inaso khanga tino ndi kuti ntchito ziwiri zimene anachita delegate mu office imene mumu zachosedwamo. Ndene ndimanena pena pake kuti olotafuna kuyang'ana mopanda nkhawa ina iliyonse nkhani mtundu wanji ikuyenera kumakupasa nkhawa iwe amene uli mu office imene iyi chifukwa chokuti ndekuti panopa ukutani. So ukhoza kumafuna kuichuna iyayi ndi zimakomera iwo kukupasa. Yes, chikakomera iwo kukupasa amakupasa kuti utani.
nde yachosedwa msanga chonchi zonse ziwiri chifukwa chani. That's why I said in English kuti I don't care how you want to spin this, but it doesn't look good. Kwa ifongoona fe sizikuoneka bwinoyi kuti kodi nchifukwa chani. So sitingadziwe choli zeni zimene zili kusediko koma kungoona ni manso, and this is my opinion, kungoona ni manso achunga sizikuoneka bwino. It's like kuti ntchito zindakupasani komano kunaza muofisi mwanu munazakhala izi imozi ndachosamu ina ijaso ndachosamu sizikuoneka bwino. So mwina ndilegeze kai pamene popo kuti sizikuoneka bwino, mwina ndine tita mafuto fusana nokusogola kuti mwina chikuchitika njani zukhala bwanji. So my allegations, speculations, I think we might be allowed to because the only person amene angatuze zona zeni ndi Mutharika kuti mwachoseranji. Yes. Zinchito zimezi. Unfortunately, we don't have the right to ask him. He doesn't owe us any explanation why. Yes. Chabwino. I wonder wayamba bwino nkhaniyo tiliso ndi programu hii chimwemwe tsitsi amenewa amayankhulirapo pa nkhani zokhudzana ndi zandale komanso tili ndi enawa ndi a George amenewa a George Chaima nawonso tili nawo dzina lawo apa sinalione. Ndiye a George Chaima ndipeleke moni kwa inu dokotala mulipo. Chabwino mumvekera pansi ndikhulupirira kuti mwina technician wathu aona pamenepo. Timve atsitsi achimwemwe tsitsi mulipo. Ine ndilipo ndipo ndatipoza kuti tili limodzi mauno. Chabwino, I think line yanu kumveka much better than ya George Chaima. Ndiyambe ndinu achimwemwe tsitsi inu amazisatira nkhani zokhuzana ndi ndale. Are you surprised ndi zimene zikuchitika mdziko muno makamaka pa ubale wa anthu awiriwa kapena mwina anthu titero? First of all, are you surprised? Komanso is it kuti mwina anthufe tungokakamiza kapena kuyikulisa nkhani imene sili yayikulu ayi? We're reading too much into this? No, I think we are not necessarily reading too much into this, Wayana. In my view, ndikuona kuti it's high time we had the well-defined roles for the vice president, probably in our constitution, because the constitution outlines clearly in terms of the roles of the president, but it doesn't do anything of that sort with regard to the office of the vice president. So I think people are justified to suspect that perhaps the relationship between the president and the vice president are turning sour, because generally we going by the past experiences that we've had as a country, wouldn't expect the vice president to have certain roles taken away from her office, and without the OPC announcing new roles or giving her new roles after taking away such roles. So it becomes difficult for people to understand otherwise, other than to speculate that probably the relationship between the president and the vice president, it's not all that good as of now. Chabwino, ayi takumvani. Tinanena pano kuti tiliso ndi Right Honorable Michael Usi, iwowa anakhalapo vice president, nde izizi akhala akuzikamba from a very experiential position chifukwa iwowa akhala mu office imeneyi. Koma tisana pase moni komanso kwa pasamwayi kuti ayankhule, ndipite kwa Dr. George Chaima kuti nanunso tayankhula ni mawu anu oyamba kuti are we reading too much into this? Are you surprised? Mukudabwa kapena kuti anthufe tungoona ndithu kuyikulisa nkhani palibe nkhani apa? Ine ndinene kuti kudabwa kwenikweni palibepo, chifukwa chakuti vice president kupatsidwa kapena kulandidwa mphamvu zina si chinthu cha chilendo yayi. Chabwino. Komanso tikati tiyang'ane mmene boma limayendera,
kaya kuli office ya vice president kaya ndi second vice president kaya ndi ya nduna za boma mwinaso kuphatikiza ndi SPC amene amayang'anira office ya president. Anthu onsewa amasankhidwa ndi president. Ngakhale vice president amene zikanakhala kuti president sanamusankhe kukhala running mate sakanakhala vice president. Kutanthauza kuti ntchito zoyendetsa boma kwambiri wapamamba ndi president. Chifukwa chake timamutcha kuti the head of state. Ndiye mphamvu za ntchito yake ngati president ndi kusankha anthu aja, kukhazikitsa maunduna ndi kuwalengeza ku anthu kuti awadziwe. Chimakomeranso iyeyo wachotsa anthu aja kapena kuthetsa unduna uja chifukwa president iyo ali ndi mphamvu. Chifukwa chake nthawi zina akati nduna ndi maunduna athetsedwa, ntchito zonse zimene zija amagwira nduna maunduna onse zimakakhala pansi pa office ya president ndi cabinet. Ndiye kuchotsa ntchito zina ngati za dodima manja mwa second vice president kwa ineyo sindikuona kuti ndi chachilendo. Kapenanso kuchotsano ntchito zina ngati zimene za public reform services kwa ineso si chachilendo. Mwina tikayang'ana mmene ntchitozi zilili ndingopereka chitsanzo ntchito imodzi ya dodima. Ntchito ija ili ndi commissioner wa dodima amene aliso ndi staff pasi pake amene amayeneranso kumagwira ntchito ija pambiri modzipereka. Koma tingotengera chitsanzo choyambirira mmene vice president agwirira nawo ntchito mu department imeneja. Ine ndimaona ngati kuti it was a waste of resources kuti a vice president ayende throughout the country zimene akumakagawa kumeneko ndi ma plastic buckets, plastic plates, mabeseni ya plastic, penalty anata nkhumba. Amini ntchito yonena kuti akanatopanga commissioner of dodima akapanga ndi vice president. To me nimaona ngati it was abuse of her office. Ntchito imene amapanga iwo aja ndi ntchito kuti akanatopanga anthu ena. Koma achaima sikofunikira kuti mtsogoleri azidziwa what is happening on the ground. Ndi tomwefenso amene timayankhula kunena kuti president uyu samatuluka sakuziwa zimene zikuchitika on the ground, ali disconnected timatero kumbuyoko. I agree with you. Mtsogoleri amayenera kuti azidziwa. Komanso mtsogoleri wabwino amadziwa kuti you cannot go all over the country because you are a vice president and ufuna ukadziwa chimene chili on the ground. Ntchito yako ndi kuchita delegate, ndi kuchita get ma reports ku zinthu zina. Ukhoza kuyenda in a few selected places koma usakhala kulikonse. Bwanji APM ngati president sapezeka paliponse. Fanya kuti amadziwa kupanga delegate ntchito and ntchitoyo imayenda bwino. So ineyo ndinganene kuti in short sindikuona china chilichonse cholakwika, komabe tinene apa mutsindika kunena kuti ubale pakati pa president ndi vice president mdziko umafunikira uzikhala wabwino nthawi zonse, chifukwa chakuti mukamasankhidwa kukhala pa mpando ndi kuyendetsa boma, anthu osankhaja amakhala kuti akuyang'ana pa ubwino ndi kuthekera ndi value imene nonse awiri muli nayo. Ndiye mukamagwira ntchito mudzigwira mofanana, mogwirizana, komanso mokufuna kuthandiza mtundu wa Malawi ndi kuti cholinga chachitukuko chikwaniritsidwe. Takumvani Dr. George Chaima. Mungati nanenera tili ndi Right Honorable Michael Usi. Right Honorable, mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaya inu. Tadzukanso bwino. Zikomo. Choyamba inu timafuna tiyamike kuti mwavomera tikhalire limodzi on a very important topic like this one. Koma kwambiri timafuna timve ku experience yanu kuti kodi chimene chimavuta mu ofesi imeneyi makamaka pakagwiridwe ntchito ka ofesi ndi ofesi ya a president ndi chani. Chifukwa sinimafuna kuti ndiupangire drag kwambiri kunena kuti apapa kodi muthalika koma kwambiri kuti the general understanding kuti kodi chimavuta where are the bottlenecks, pamavuta mpati pa ubale wa maofesi awiriwa. Tiyambe pamene. Kwambiri mwachita bwino chifukwa apapa singafune kupanga comment pakati
apa zimene zikuchitika pakati pa president ndi a vice president ine zimenezo sindipanga comment komano chimene ndinganene nchonena kuti office ya vice president from my experience ndi office ya president amene chabwino a vice president the extension ya presidency ntchito zimene amagwira pa chizungu chamati delegated amakutuma chifukwa chonena kuti a president ntchito zimene amakhala nazo kuti muyang'ane zimakhala zambiri mwachisanzo anthu oti aonane nawo pa tsiku umatha kukhala tu mpingo ndi a president amatha kunena kuti onsewo ndingathe kuonana nawo awa aonane ndi a vice president malo achuluka kuti ndipite awa apite a vice president ndikuzana nawonso Dr. Chaima kuti ubale wa pakati pa president ndi vice president ndi ofunika kwambiri kuti dziko liyende bwino. Ngati a president ndi a vice president sikugwirizana amene amavutika ndi anthu pachitukuko speech mayenda mmene chikanena kuyendera. Now coming to your question regarding the trouble, the problem imene imapangisa kuti maofisi awiri azikhala ngati kuti sizikuyenda bwino. Nthawi zambiri tu pamakhala kuti zijatimati interpretation. Chabwino. Interpretation. Vice president amakhala wandale, president wandale, and amagwira ntchito mu environment ya anthu wandale. And ndale nthawi zambiri pamakhala ka element ka ineyo chilipo changa ndi chani, kodi kusogolo kwangaku kumene ndikupita kusogoloku zindiyendera bwanji. Kodi ndingapange naye align kuti ineyo ndikhale pa limelight zindiyendera ndi ndani. Ndiye ndizimene zonzo woyang'anidwa kwambiri number 1 amene amayang'anidwa kwambiri ndi vice president. Chifukwa is closer ali mu president momwemo. So pamakhala anthu amene amapanga interpret ma actions, everything that you do anthu ena amapanga interpret positively or negatively. Kuti anthu amvese vice president ali ngati captain mu timu ya mpira imene coach ndi president amamuyika bwalo muja kasewere mpira delegated uzika chinya zigoli. Now akayamba kuchinya zigoli zambiri kumastandi kuyamba kumayimba nyimbo zochemerera kuti koma ndiye akuchinya tu zigoli. Ena amamba kumasulira kuti bwana mene akuchinyira zigoli mu nyimbo zimene zikuimbidwa mu ugaza kuti zili bwino. Ayamba kumasulira. And yet you are there simply doing the job that you have been asked to do. Chimene chose chimakhala vuto. Komanso when you flip the coin zimathekanso kuti iwenso wayamba kuchinya zigoli kopya da kuimba basino iweyo wabasonaso kumadzimva. And the president feels threatened. Malakwikanso. What I'm trying to say, it is the office yoti umatha kuona kuti ndiyo vutirapo. So that is why ineyo ndi vice president I will tell you apa kuna kuti mukawerenga pa Matthew 10 verse 16 akuti muzikhala ochenjera or wise like a serpent, innocent like a dove. Chifandi kutumizani monga nkhosa kumimbulu mmene mjamndale mnyamuli mimbulu yopya. So you have to be clever, wise like njoka, and be innocent. What I'm trying by innocence, usamunamize president wako as vice president. Be sincere with him. Interpret your actions kwa president wako and samachite kunoga kutani uyu papa. For interpreters are always there every second interpreting what you are doing. So if you don't interpret your actions to the president himself, zavuta, make yourself available. Iwe usakale ndi chifukwa ndi president, be muntu oti you are sincere and honest. The president wako. The interpreters will always be there. China so chimene chimavuna chona kuti yes is a delegated person kupanga izi komanso pena pamathina mpolina kuti captain mwamulowesa mpira uja kuchinya zigoli uja anthu akatiya mumtulusemu amba kunyada utha kumutulusamu akhale pa bench komano sumulanda band ya captain ijayi akhale captain ali pa bench pompo. That's the difference. Mphamvu za captains ja alinazobe. The constitution does not allow the president to fire the vice president. Amene pajanso
ali kaphamvu kachi naso vice president kuti ya ine mboma sindingatulukemo. So right honorable Dr. Usi, mwayankhula mmene mayankhulira muja yankhulamo mutipasa mavesi chani nimafuna ndimveno real experience inuyo ndi achakwera mukhulupirira kuti mundagwira nawo bwanji ntchito. Was there a time you felt kuti ubale watu suli bwino, particularly if I draw the example mutayamba kudzudzula kuti mulikatangale mbomamu achipani ena nalankhula, we didn't hear the president say anything, but you were there. Munachita experience kuti relationship yathu is being strained now chifukwa chokuti number one mapanga comment I think zimene sizimayenda bwino mboma loti mlimomo. Number two, anthu ena ankaona ngatiso mufuna muyimeso ngati president. Fusola bwino kwambiri ine ngati pali chinthu chimodzi chimene ninga athokoze achakwera chonena kuti sama ndipangira jealousy, sama ndichinga ubale wawo ndi ine unali wabwino kwambiri, ndimagwira nawo ntchito bwino, koma awo ndikunena kuti omasulira zochitikawo amanka akumasulira. Nthawi imene ndinafika kunena kuti apatu ndichita zimene ineyo ndingachite mungana ne president wa ulia zake, not as vice president. Zimene ndimalankhula kuti mboma mumuli anthu akuba, ndifa chonena kuti ndinali mtsogoleri wa ulia zake alibe mulandu, zimene zinali nawo pa campaign kuti wawa musavotere chifukwa chani. Iwo ndine timagwirizana ndithu and panalibe kuvuta na kwina kulikonse. So tikakamba nkhani ya kudzudzula ndimadzudzula fachona kuti anthu anayenera kudziwa zimene zimachitika, komanso musayiwale ine sinali just vice president, I was minister of state for public service delivery. Now minister of state for public service delivery ndi udindo onga prime minister oyendesara boma, ndiye ni mazuwa chilichonse mene not chilichonse sacha mazuwa ni mulungu, koma zambiri zochitika ma ministries mboma ndi madzidziwa. A president anandikhulupirira kundipasa zimene zozo kuti ndizigwira. Ndiye tachikulu kukuyankhani kuvuta kumene kumabwera apo ndi timati mawerazi tena mati mawerazi mwamuona izothandiza mwaguma kuti they would want to interpret everything, koma sometimes mena lankuliaso bwana Chaima kuna kuti pali zingati maziyangana ndikuzigaza kuti pali mavuto. A president ndi vice president amakabira zambiri zimene ena ali onse sakudziwa, atagwizana kuti pakali pano pa miezi 6 or 7 iyi supanga chilichonse yayi tazipanga izizi, and people wouldn't know kuti agwizana zimene zozo, but people will be interpreting mena kuziwira na sasa they don't know exactly what's going on between the two. Ndiye no ine ndine chonche kubale una kukhala wabwino, koma we don't know everything that is transpiring between the two. That's my chisisi. So it's very difficult really to come up with an explicit view. Yona kuti I'm very very sure apapa adanapo if we are in ndale is. Chabwino I tathokoza amene wandi right honorable Dr. Michael Usi kukamba tu from an experiential position kukamba zimene iwo anakumana nazo. Wanda pamene tikupitiriza program yetu tufuna nsoti itane atolankhani athu kuti timve kuti anthu zimene zachitikazi akuziona motani. Koma mwina pamene tikupitiriza program iyi ndikofunikira kotani kuti mwina zimene kapena mwina ndiyambeka zimene anayankhula a vice president. A vice president iwa anayankhula ndithu kumsonkhano, anayankhula kumsonkhano wolonga ufumu, munthu amene tingangonena ngati kuti ndi msuwanu wawo ndithu, ndipo ndiwerenge apa mene wanda Jobe Nyanja, Jobe kunyanja village uku kwa senior chief Kalumbu kulilongwe mulungu watha, ndipo iwowa anakamba hapo ndithu mawu nena kuti when the president was giving me those roles he did not explain why. So kalangati kuti panopo ndiye ndizifusa pamene amandipasa ndinafusa ngati choyamba chimenecho, koma anafusa anayamba ponso kukambapo nkhani yokhuzana ndi ntchito imene ankagwira akuyang'anira Dodba. Anakamba hapo ndingokamba mchingereza kuti before I went for my leave in the UK
I had visited several parts of the country to ensure that when time for distribution of relief items, people should not find it difficult to access them. I believe I've discharged my duties faithfully. Iwo akuti ama akukhulupirira kuti nthawi imene amayang'anira dodma anachita ntchito yawo mokhulupirika. Yes. Why do you think it was necessary kuti ayankhule zimenezi? Amadziwa kuti anthu tofunsana kunjako. And by the way, ine ndi mafuna ndichite clarify malamudzi kwa ineyo Mwayana. I do not believe kuti pali kukokana pakati pa president and vice president. Kwa ine, this is not an issue about their relationship. Chabwino. Zimenezo mafuna ndineneretu, and I think ndikamafotokoza sindikukamba za ubale wako ndimanena kuti pamene bwana ako akupasa ntchito kuti ugwire ntchito zimenezozo. Yes. In a space of 3 months ndikuzichosa ntchito zimene zijazi. Ndiye kuti sizikuoneka bwino. Sizikutanthauza kuti ubale wawo wasokonekera chanjani komano pachizungu timati chani kuti confidence. Yes. Confidence imene anachita place in you. Yes, the confidence that he placed in you could you do this and then achosa. That should concern you. Munthu amene ukhoza kufuna kuziwabe kuti chifukwa chani zachitika mwa msanga chonchi. Chifukwa zikana kuti sizinali zofunikira kuti zipasidwe kwa ine, sizinakapasidwa poyambirira pomwe. So for me that's my issue. Ubale sukuti akuyenda kuti adane utaumakhala naye bwinobwino munthu sunadane naye komano ngati sukukhulupirira china chake utaumuza kuti izi sisiyani kaye simecho sichidani. I wanted to say that. Number 2, yes. For her to comment amadziwa nditu kuti these issues are in the public domain chifukwa a chief secretary adalemba koyamba kachiwiri adalembaso kunenaso kuti zapanga andizabwera mu office mwa president. Amadziwa nditu vice president kuti atolankhani afusa. So I think she took advantage of this just to say kuti zinthu ntchito izizi zimakhala zokuti chimozimozi akamakusankha ngati olondona. Yes. Amakusankha ngati nduna sakuyenera kunena chifukwa chimene akusankhira. Akamakuchotsaso sakuyenera kunena. However, mene mwaneneramo ngati anthu timafuna be kuti titani tizidziwa. Koma ineyo nonkhani yayikulu no imene ndimamwena. Mwina I don't know whether we're going to find a chance kuti tonse amene tili pano tichite discuss. Kodi office ya vice president timayifuna nziko muno. Maybe that's another issue that we can discuss. Funso labwino tifikanko kumeneko pano tilowesekaye atolankhani athu tiyambe ndi kudedza Imamu Wali wadzuka bwanji? Kuno kudedza ndadzuka bwino kaya ku Blantyre kuli bwanji? Ayi ku Blantyre yanso kwa chabwino. Tacheza ndithu nda Malawi pa nkhani imeneyi? Yes, apa ndinawo amalawiwo amene afuna ikepo maganizo awo pa nkhani imene ikukambidwa msiku la lero. Chabwino choyamba mwina tikudziweni dzina. Ine ndi Feston Malikole. Chabwino nkhani imene ikukambidwa lero pa kulinji mwayimba mwina inu mukhoza kuyankhula mu modya. Zikoma kwambiri maganizo aine ndifuna ndikutizana ndi zonse zimene alankhula akuluakuluko. Ine ndiona ngati kuti no apapa palibe kukana kulikonse pakati pa president ndi vice president wake. Monga chulira muja kuti no ndi delegated powers. President akhoza kuganiza kuti ndimpase ntchito kuti ndimpase ntchito kuti. Chifukwa munthu akatakupanga delegate ukhoza kugona ku nyumba mawu upita ku office akuzoti lero li mawu ndikufuna muka ndiyimire kwakuti kwakuti. Zimene zikazizi ngati wewe amene uli pansi pa ulamu. Imamu Wali mukundimva? Ayi kukhala ngati mwina foni yavutirapo. Tipite mwansangasanga kuzomba tiyese Monjeza wadzuka bwanji tiyese? Ndadzuka bwino kaya iwe Mwayana? Inenso ndadzuka bwino. Uli mbali iti ya Zomba? Ineyo ndili kudera lotchedwa Chikupira komwe ndapesanso makosana awiri amene akufuna kuthirapo nkhani imeneyi. Chabwino tacheza nawo amenewo. Chabwino mwina poyamba paja tikudziweni dzina. Ine ndi Joseph Magwenja, taxi driver mu mzinda wa Zomba. Chabwino mutu omwe uli lero mwina mukuona kuti chimayambisa ndi chani kuti mtsogoleri wa dziko ndi vice president wake mwina pazikhala ngati kusemphana kwina ndipiti? Mtsogoleri wa dziko ndi vice wake kuti azisemphana muchikhuko changa chonse ndikuona kuti ndi message imene machitika mchipani.
Chifukwa kuti pali anthu ena pamene tili mu Japan amaganiza kunena kuti pamene president ali ndi wachiwiri wake amakhala akambelembele ena amamunamiza president kuipa kwa vice president. Ndiyo chonga chona kuti anthu aja gwirizana. Hebu kunikira kwanu mpona kuti ngati nditani kwenikweni pamutu amene amakhalapo mwina pakati pa ugwirizano wa mtsogoleri komanso wachiwiri wake. Chimene chingachitike pa nkhani ya ndale tikamapita ku chisankho kuona kuti president azikayima ekha pa ballot paper kuti mavuto awa ate tikatengera mbuyo mu ma vice president onse akakhale president kotha kwake linkangano president azima pa ekha timuvotere president mweyo ngati ankhala ndi mphamvu asange vice wake ndimezi lili kokakhaso kotheka kunena kuti zimatheka kunena kuti vice president amasanga vice president ochoka kubanja palipo savuta mwachisanzo a president atenga akazi awo mene amayankhula lasi chikomene uja ndekuti mkangano sukusuka nakhalapo peta kuti zakubanja izi koma timatenga president wina vice president adalina chifukwa cha izi amazeka kuti kugwirizano palibe kudelera ngomene pakhalapo atatenga akazawo atazitenga akazawo sala ntungani mabanja amatha amakangana. Hello, pitirizani titu mwina tikudziwe niso zina ena zina langa ni Megisi Maganga amene ndi mochi pano wazikuvira. Tikamvesera nkhani pajambi sikuti uku ndi woyamba nkhani kuchitika ayi ndiso tikonda mbuyo mu ma president na vice amakhala mpungabe omwe wokangana omanena kuti kodi amene ali pamwamba ndi ndani amene ali pamusi ndi ndani. Ndimaona ngati mfundo imene akutokoza zanga ndi mfundo yoona kwambiri kunena kuti vice president anapasa nthani yake udindo wina wake ndi president amatha kupita mwina anthu kupera anthu ambali kuti zikachitika izi kupanga izi zimapangisa kuti vice president akhendula mulilo wina ndikuta kukuseni pamawa nde zimapangisa kuti president akhale ndi mindset yoti vice president wake amutosi mwina timaudindo tina tiwenana anampasa. Embona kuti titani kuti kuna kulo limene alitepo kupita kusokolo. Limene lilikebe itakuchepa pamene pangakhale mgwirizano waonesa kuti kodi chimachitika ndi chani kamasanga vice president wathu kuti pamawa ikathe kukhoza sogolo athulira dziko. Mmene moto ndi mmene tachezera ndi anthu kuchikupira kuno kusomba. Ayi chabwino tathokoza kwambiri tiyese munjeza ukhale ndi siku lopambana. Babweraso ena amozi kapena mwina tintawo. Amenewo mutipepesere kuti azayankhula siku lina. Zomwe kwambiri tiyese munjeza. Achimwemwe sitsi tamva ndithu amalawi awikapo maganizo ena kuti izizi zokuti azima ndi vice president bwanji azingoyima yekha mwinaso timpase mphamvu azitha kutenga munthu wa kunyumba kandi mkazi wace tifuna kuti zinthu ziziyenda bwino. Koma on a serious note wanda anafunsa funso, do we need this office? Zimene zimachitikira tikamba nthawi imene ija kale ndithu tinali ndi Muluzi ndi Chilumpha. Poyamba amalewezi kenaka Muluzi ndi Chilumpha kenaka tinazaona ndithu Bingu wa Mutharika anazakhala ndi Chilumpha, yes. Kenaka kachiwiri anazakhala ndi Mai Joyce Banda. Kenaka Joyce Banda anakhala ndi Akachale. Kenaka tinazaona after that ndekuti ndi Aujenito Achakwera. Mutharika APM ndi Malemu Saulus Chilima. Yes. Kenaka tazaona Achakwera poyamba ndi Chilima. Kachiwiri Achakwera ndi Ausi. Kenaka pano pamene tikuona Mutharika ndi Mai Jenansa. So do we really need this office? Akufunsa akutero. Zikomo kwambiri wayana kwa ine ndikuona kuti office imeneyi ndiofunika ndithu ndipo tithokozeso kuti vice president Dr. Michael Usi
nali nawo mpulogalamu iyi ndipo afotokoza bwino lomwe kuti kodi iwo ma experience yawo anali otani pa nthawi imene anali vice president. Ndiye tikatengera ndi mmene afotokozerera iwowa komanso ndi mmene malamulo a dziko lino alili, ndikuona kuti ofesi imeneyi ndiyofunikira ndithu. Komanso ngakhale omvera ena anabwera ndi maganizo oti mwina president azikhalapo yekha pa ballot paper ndipo kumapeto kwake akapambana yeyo ndi amene azisankha wachiwiri wake ndipo azitha kumuchotsa nthawi ina iliyonse. Zimenezi mwina sindingagwirizane nazo bwino lomwe potengeranso ndi mmene malamulo athu alili, chifukwa kwathu kuno ndi mmene malamulo athu alili zimakhala automatic kuti ngati china chake chachitika kwa president ndiye kuti vice president atenga utsogoleri ndi amene atayendetse dziko. Tinazionapo mu nthawi ya malemu Bingu Mutharika kuti adatisiya amene anali vice president nthawiyo Mai Joyce Banda ndi amene anatenga utsogoleri. Mwa ichi ndikuona kuti ndikoyenera kuti udindo umene wa vice president uzikhalapo ndi cholinga choti pasamakhala uncertainty ngati china chake chachitika kwa mtsogoleri wa dziko, komanso pozindikira kuti kwathu kuno tilibe lamulo lonena kuti ngati china chake chachitika kwa mtsogoleri wa dziko ndiye kuti anthu ena angogwirizira ndipo mapeto ake mukapanganso chisankho, komano kuti vice president ndi amene amatenga udindo mpaka kumapeto kwa temu. Nkofunikiranso kwambiri kuti onse awiri azisankhidwa nthawi imodzi kuti Amalawi azikhala ovomereza kuti munthu ameneyi ndi wachiwiri wake ndi amene tapatsa udindo oti atsogolere. So kwa ine ndikuona kuti ofesi imeneyi ndiyofunika, komano mwina chimene ndinganenepo kungonena kuti in politics perceptions matter a lot. Ndiye pamafunikanso kuti ku ofesi ya president ndi cabinet kapena kuti anthu akakhala mbomamo azidziwanso how to manage ma public perceptions makamaka pa ubale wa president ndi wachiwiri wake chifukwa cha history imene tili nayo ngati dziko. Mmene afotokozera vice president Dr. Usi komanso mmene anafotokozera aini ake Jane Asa pa zomwe zachitikazi, ndikuona kuti iwowa monga anthu odali mu ofesi imene isakuona vuto ina lililonse ndipo ubale wawo uli bwinobwino nda president. Komano mwina nkhani ndi yakuti kunja kuno anthu akulankhula zotani komanso kuti kodi kunja kuno anthu akuganiza motani, monga mmene Wanda waneneranso kuti nthawi zina zimangotengera kuti kodi kunjaku anthu akuganiza motani. Ndiye ndimaona ngati kuti ngati ofesi ya president ndi cabinet kumeneko kuli ntchito zosiyana-siyana matchazi kuti ntchitozi zina zimatha kugawidwa kwa vice president kapena nduna zosiyana-siyana. Mwina pamafunika kuti pasamachita kukhala kulengeza kwa paderadera kuti mpaka kumatulutsa pa press release kuti oyayi pano tachotsa ntchito izi tazipititsa uku pano tatere, koma kuti zingokhala ngati mmene afotokozera Usimuja kuti ku ofesi imeneyi kuli ntchito zosiyana-siyana ndipo chikamkomera president amatha kumtuma wachiwiri wake kuti agwire ntchito zina, komanso ali ndi ufulu oti nthawi ina iliyonse atha kuzitenga ntchitozo. Chabwino, tathokoza kwambiri achimwemwe Tsitsi. Pano tipite kudedza kwa mtolankhani wathu Imam Wali. Inasavuta foni nthawi ija. Imam, ukundimva pano? Ndava ndikumva bwino bwino. Ya, ifenso tikumva bwino bwino. Tacheza nda Malawi kudedza pa nkhani imeneyi. Chabwino tingopitiriza pamene tinasiyira. Tikudziweni dzina mayi. Ine ndi Agatha Mkoma. Chabwino nkhani imene ukambidwa lero mwayimva. Mwina kusemphana kumene kumakhala pakati pa president komanso vice wake kumabwera chifukwa chani imene maganizo mwanga? Maganizo mwanga ndimaona ngati kuti kumabwera chifukwa chakuti vice president amakhala ndi apangiri yake amene amamuuza mawu mwina olakwika omaoneka ngati kuti akumupondereza president uja, komanso president amakhala so ndi apangiri yake alangizi yake amene amamuuza so zolakwika za munthu uyuyu no amene ali vice wake. Pachifukwa ichi pamafunika kupeza mfundo zoti uyu alonjeze kuti sindidzamvera za munthu koma ndidzatumikira mtundu wa dziko, uyunso alonjeze kuti ndidzatumikira mu ofesimu mokhulupirika mosamvera munthu wina. Udani umabwera chifukwa chakuti uyu ali ndalangizi uyu ndalangizi ndi anthu aja
amakhala ngati akudererana mphamvu. Dzina lichaso mutikombo Agatha Nkoma. zongombe aba bana ndijezeso ndiyena mungu tipangaso introduce komanso mungopitiriza pamene munafira bati. Zina langa ndine Heston Nalikole. Maganizo anga ndikuona ngati kuti anthuwa sikuti ayambana as such monga mmene zikulankhulidwa, ndikufuna tigwirizana ndi ena onse amene alankhulaza. Anthu petu kuchokera ku background monga la yana ofotokoza kuti panali achilumpha panali andani akhala kuyambana ndiye pano panso tikuona ngati zili choncho, komano ine ndikuona ngati kuti anthu palibe kuyambana kune kulikonse. Ndi delegated powers, anthu amadzuka kupita ku ofesi, mawa ukafika ku ofesi amakauza kuti mupanga zakuti mawa munali mupita kwakuti zasintha zinthu zija ntchito ija simugwira ngakhale nakupatsani kuti mukagwira ntchito ija. So makhalanso kuyambana kwina kulikonse kumakhala zotino ukagwira ntchito imene bwana ako akuwuza kuti upange kuti ugwire. Chifukwa nthawi zina even izi ntchitozi amati muzagwira ntchito ineyi yonse imene tidzakupatseni. So ndikuona ngati apapo palibe kuyambana kwina kulikonse, koma chimene ndikuona nchonena kuti tikatengera mbuyomu timatha kuona president mwina kusankha mwina anduna kukhala 5 years asanasunthe, mwina anthu kumapanga zolakwika kumagula zinthu kumala osayenerera. President ndingotamba aona kuti chifukwa yonena kuti anthu aja amakhala ngati amalayiridwa nawa munthu ali kaja temwe yoyamba panachitika nkhani za TV ndimasokonezekera ndena apapa abwerano ndifuna kuti afuna akonze zinthu zimene zimalakwika mbuya muja apa afuna aonetse kuti ineyo ndina in charge pano ndiye zimene akupangazi kuti akulakwitsa chilichonse akupanga monga mmene ntchito yawo imene ikuyenera kuti agwirire. Ndiye panalinso nkhani yonena kuti kuti ofesi imene timayifuna indiona ngati ofesi imene ndiyofunikira. Mafuna ndifotokoze yonena kuti mukuona kumala kuno judgment inachitika ku constitutional court yokhuza ndi masankho lidziwanga 50%+1 imeneja inapangitsa kuti tizikhala ndi migwirizano kapena zikhala ndi boma la mgwirizano zimene zipanafunika pakhale malamulo amene azithandiza kuti alliance aziyenda bwanji, chifukwa munthu amene obwera osonkhana mavoti akuyenera kukhala ndi mphamvu zopangana madecision mdziko muno. Zimenezo ndipo khoza kubwera mphamvu zija zoti khala ndi deputy president amene akamapita mu office tizimusankha kuti ali ndi ma distinct laws kuti akabwera azigwira ntchito yakuti Whatever said Uganda mwina because wakala history chifukwa zakazi zoti president ucha tasankha mozi ndi deputy president amene akhoza kumagwira ntchito zimene zili m'malamulo, chifukwa sizomveka zoti munthu wasonkhanawo mmemo koma pa decision making zizikhala discretion ya munthu wina kuti aganize. I think that's not all right. So ndiona ngati palibe nkhani apapa nkhani njokona kuti tete kandi deputy president amene kandi ma distinct laws azikhala kuti agwira ntchito mu office. Ndikombiti kumitenso dzinoje ndipemphe nawo kuti angokhala omwe awiriwo chifukwa kwina konseku angoyankhula ndamalawi awiri. Yes, apa ndilandi awiri ndimene ndamalizira muno. Chabwino zikomo kwambiri tayamika kwambiri Imamu Wali ukhale ndi tsiku lopambana. Ifeso mene ku tsiku lopambana. Zikomo. Patuluka ndithu fundo zingapo zopasa chidwi koma bwanji tapase mwayi right honorable former vice president kuti ayankhulepo kenaka tamasule kuti athautuluka mprogramu uyi koma mwina tisanafike kwa iwowo ndimafuna tipite kwa George Chaima nkhani imene ndimafuna muyang'anepo ndi nkhani yokhuzana ndi zisankho ndi mmene zimachitira affect mmene anthu amagwirira ntchito pakati pa president ndi vice wake. Ndipereke context kuli 2030 kusogoloko kuti 2030 ija itha kupangisa kuti mwina ntchito ya vice president ndi office ya president ivute chifukwa anthu ena akumati vice president akapanga zina ena kumaona kuti amayi okhala ngati kuti afuna akuona 2030 ija ena akaona chakuti mzimayi yitu wamba kukula mphamvu ena akatere. Tinazoonanso nthawi imene right honorable Dr. Michael Usa amene tinawo mprogramu uyi anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti amati akapanga zinthu zina ena amati kodi munthu uyi bwanji makamaka pamene amafuna kuti asankhe running mate. Analipo ena amene amakhulupirira kuti iye achakwera bwezi anakasankha Michael Usa ndipo ena mchipani cha MCP anayamba umakhala nawo very insecure Michael Usiwa. Tazoonanso kumbuyoku nthawi imene malemu Saulos Chilima nawonso amakamba zina ndi zina ena kumaona ngati kuti afuna kuti azalande chinthuchi. Sono chisankho cha 2030 iniyo timafuna kuti mmalizire pamenepo Dr. George Chaima. Yankho la funso limeneli
liyambira kufunso limene anafunsa Wanda kuti kodi office ya vice president ndiofunikira molingana ndi mmene akambirana anthu ena alankhulawo. Ndinganena kuti office ya vice president ilibe tchimo lalikulu la office ya vice president akhoza kukhala anthu atatu. A president akhoza kukhala vuto, a vice president akhoza kukhala vuto, kapena anthu ena andale amene amadzimva mphamvu kwambiri amene akhoza kusokoneza ubale pakati pa president ndi vice president. Ndiye vuto limeneli ngati silingathe kukonzedwa chifukwa chakuti ndi vuto la munthu, si vuto la malamulo, si vuto limene tinganene kuti lakhazikika pa constitution iyayi, koma ndi vuto limene lakhazikika pa anthu, chifukwa ndi anthuwo amene amapanga ziganizo zolakwika kapena ndi anthuwo amene amakhala ndi influence yolakwika kuti ubale pakati pa president ndi vice wake ukhale wolakwika. Ndiye tikamalowa ku 2030 ku nthawi ya chisankho, kuti chisankho chimene chichi kasankhidwe ka vice president ndi kuloyerana pakati pa vice president ndi president amene akhoza kukhala ngati candidates ndi running mates, kukwena kuti kukonzedwe mavuto amene wawa okhudza vice president nthawi imeneyo isanakwane. Chifukwa ngati mavuto amene alipo sangathe kukonzedwa kupyolera kukambirana kapena kukhazikitsa malamulo a mtundu wina wake, ndiye kuti be anthu akamadzalowa 2030 chisankho kudzakhala mavuto akulu komanso kulimbana kwakukulu. Pokhapokha mwina adzafuna kuti ngati pali mgwirizano uzikhala mgwirizano uvomerezeka ndi malamulo, kotero kuti office ya vice president izikhala ndi distinct roles imene akhoza kumagwira under responsibilities. Motsutsana pang'ono ndi mmene zilili pakali pano, chifukwa pakali panopo 30 seconds. ntchito ya vice president it's a delegatory office imene yonera kuti you can't do anything kapena zambiri popanda kutumidwa nda president. Chabwino. Ayi ndithokoze kwambiri Dr. George Chaima, ndithokozenso kwambiri Chimwemwe Sisi. Timalize ndinu Right Honorable Dr. Michael Usi. Anthu takamba zinthu zambiri. Take home message ya Malawi ngati dziko tingatani kupita chisogolo kuti mbofuna kukonza teni tikonze kuti ubale osati chabe ubale koma ntchito za maofesi awiriwa zizigwirira ntchito limodzi to the interest and benefit of Malawians. Ziko mukambiri sindibwereza zimene alankhula bwana Sisi ndi bwana Chaima, onsewo ndithu alankhula za nzeru zothandiza kwambiri. Chimene ndingawonjezerepo mwina ndi umakhala ozifunsa mafunso una kuti why are we in government? Chifukwa chani tili mboma? You want to define the purpose. Chifukwa ni ngozi yayikulu to win elections and lose the purpose. Chifukwa kudana kumene kumakhalapo kapena anthu amene amaona kuti apakani atakusempana kumakhala kuti yes, people have won elections but they have now started to lose the purpose. Wa amayangana fujani another election monga 2025 tili mboma mmene analankhulira awayana kuti ena mati komatu mai kusi kamera kuna lande chichi. The focus was not on the purpose. What is important tili mboma kuti tithandize Amalawi akuvutika tiyake makuso awo timayaka makuso aki ku win elections. So focus imakhala pa purpose, imakhala pa winning elections. You win elections, yes, but you have lost the purpose. Ndiye nkhani yake imakhala kuti ayambanso kuyangana elections. So mutu momakhala elections and not purpose. Kuna anthu amalimbana. Zikomo kwambiri. Ayi tithokoze mwapaderadera chifukwa chopezeka kwanu. Tukufuna nisiku lopambana Right Honorable Dr. Michael Usi. Zikomo. Wanda Msisia apa ndili ndi ma message angapo anthu amaonera ndithu ena kutimvera pa wireless komanso ena kutionera pa Times 360 Malawi pa sambalatu la Facebook. Ndiye anthu anaika ma comment ndithu osiyanasiyana ena kuti vuto
amene ndi ampoya Pastor Sydney akuti vuto anthu ambiri tuganiza za enmity koma pakhonza kukhala some reasons like performance. Yes. In the mene munazafotokozera kuti sindikunena kuti anthu akudana. Tisayang'ane za chidani. Tikambeza ntchito osati za udani. Wina akukamba kuti mavuto awa sazatha kumalawi kuno ndi malamulo athu pongofunika vice president akuyenera kuti aziziwiratu ntchito yake osati azichita kupatsidwa ayi. Ndi utawa kugwirizana ndiye naja amene amanena kuti bwanje tamakhala deputy president osati ngati vice president azikhala ndi ntchito yake yogwirika yolozeka. Ndipo ena kuti Alice Munthali, kodi if the vice president is part of the presidency, why is that it is not in the office of the OPC? Funso ndithu limenelo akuti ngati munguti is an extension of the president amongana nena right honorable Michael Usi, kodi nchifukwa chani sili mu office ya OPC? Chifukwa mwina atakhala mu office directly ya OPC mwina zimenezi zitha kusintha. Ndipo pamene ndimongoona kuti ndikupase mwayi kuti 1 minute can you conclude the program? Kwa ine ndineneso mobwereza kuti menda ionera nkhani I think anthu tisakhale majawi ndi phuma kuti ayankhuta ukangana wayana zimatheka kuti munthu kukupasa ntchito yosatha mwina usagwira monkhutisidwa munthu opereka uja ndikucho sikuti madana isn't. But what I was saying ndoti kwa iwe amene unapasidwa ntchito utakhala kuti walandidwa ntchito msanga choncho zikhale consent to you kuti kodi palipena nkanatha kuchita bwino, because ngati ntchito sizipasidwa zimaoneka kuti office ija ikusuwa chochita. That's why mafusafuso kodi office ya vice president momwe ilili padakali panopa is in its current form, do we need it? Titaikonza by all means, of course we need that office, but itakhala kuyankhula kambirimbiri kuti atenti ipase ntchito zake zokhazikika tizidziwa kuti munthu amene akula mu office imene azikapanga izizi so that munthu uja tithaso kumampanga hold accountable. Kwa ineyo ndikhoza kunena choncho komano izachitika apa pasi ndithu a VP amayenera kuti aziunikire bwinobwino kuti bwanawo pena pake sadaonepo bwino. Chabwino, Wanda Msisi kumaliza program yathu ya lero ya Kulinji lero pa 27 January 2026. Dibweraso mawa lachitatu nda Msisi omwewa kuza kwangula sabata lino Kulinji ndi program inanso. Mukhale pomwepo mawa tithokoza mapadera Innocent Phongolo amene wakonza program iyi komanso Chisomo Khaso amene anali pa makina. Ine Vana Chunga ndikuti mwakoma nonse zikomo. Amalawi Kulinji no Kulinji kumavenya kumavetsera kuti Kulinji vataya lilongwe Kulinji kumzuzumbwa nyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuchibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga ngati zonyadisa sikulijani kumboro pakati Kulinji mwera nanga kwanuko Kulinji kodi kuboma kustedi house Kulinji nanga otuta mwadzuka panji ndakawata mziredio kukulijani Kulinji tikudalira inu Kulinji